93,2. Poštovani slušalci, dobar dan i dobrodošli. Danas sa vama Anđela i Kristina i ja, moja malenkost, Nevena Gligorijević Pugarčić. Danas, kao i svakog dana, radnog dana, u periodu od 1 do 2 na talasima radija opštine Kovačica na 93,2 MHz, slušate emisiju od 1 do 2. Hajde da se javimo slušalcima. Dobar dan. Dobar dan. Kristina se vratila, a Anđela je tu onako u prvim borbenim redovima kao i uvek. Ono što je meni palo na pamet danas da mi razgovaramo o tome jesu blamovi i šta se desi kad se neko izblamira i kako da se nosite sa svojim blamovima, sramotama, pa i strahovima. Postoji još jedan termin koji se polako nekako uvukao i u naš jezik, a to je kad overtinkuješ, odnosno previše razmišljaš o nekoj stvari. Pa hajde ovako da krenemo sa definicijom blama. Šta je to kad se izblamiraš? Kad se izblamiraš, to znači da si uradio nešto na očigled svih, nažalost, što može da bude smešno ili može da utiče na sliku, tvoju sliku kod drugih o tebi. E sad, hajde da počnemo. Kristina, jel ti, kako se boriš sa blamovima? Se blamiraš često? Da, ali meni ljudi znaju po tome da ja nemam problem kad se nešto izblamiram, jer ja od toga napravim, moram tako se izrazim, sprdnju, šalu napravim od toga i onda kada napravim neki, kako kažem, manji blam ili planirani blam, onda mi nije strašno. Planirani blam, to je nešto novo. Pa imaš ono kao kad ti nije problem kad se izblamiraš, na primjer, ispred nekih ljudi ili za nešto, a ima ono kad treba da upoznaš, na primjer, roditelje od dečka ili nešto, ili od simpatije, nebitno, i ti treba da se ponašaš normalno i onda tebi napraviš neki lapsus. Čekaj, kako to može da bude planirani blam? To nije planirani, to je onaj neplanirani, to je nešto da se postidiš za ceo život. Meni se skoro desilo, mislim, nije za dečka, ali otišla smo u kafić i izlazim ja iz kafića i da se pozdravim sa drugom i rancem gurnem čašu i razbijem je i od blama izletim napolje. Nisam ja njega pitala šta je bilo tu, kako. Pa sam ga pitala, kažem, a nije nikakav problem ovo, a mene... A tebe je sramota, ja se trudim sebi da govorim kao, ma ništa strašno, ajde, bilo mi je glupo jako. Ali je bilo onako... Ajde da se vratimo na planirane blamove, to me jako interesuje. Kad se to desi? Pa kad namerno hoćeš da izvoliš nešto što... zašto ne znaš kako će ljudi imati reakcije i onda, na primjer, možeš nekada da izvojiš nešto da svi ljudi smeju, a nekada budu u fazonu, jao bože Kristina, ja budem u fazonu, ma šans. Jao bože Kristina. Tako da su ti planirani blamovi koji mogu da postanu blamovi i ne moraju da postanu blamovi, zavisi od situacije, od ljudi koji kako to shvate i od toga što ja izvadim iz sebe. Da, ja sam mislila da je planirani blam ono kao kad se namerno izblamiraš da bi izazvao nečiju reakciju. Ili pažnju. Ili pažnju. A to ne. To ne? Pa ne. Šta kažeš ti, Anđela? Pa ne znam, ja sad kako razmišljam ko da nešto i nisam imala baš mnogo blamova, mislim ne mogu da se setim trenutno ni jednog, ali tipa tako neke gluposti, ono... Osetim se sramotno kada bude neka situacija tipa u društvu ili u školi i onda meni dođe da kažem nešto i onda shvatim da je to bilo bespotrebno. I onda bude neprijatna tišina i onda je mene sramota, rekao što sam ovo rekla, a onako skroz bespotrebno. Ili tipa ispustim neki zvuk ili nešto, nemam. Tipa kad sam gladna, to mi se baš često dešava. Ali to ne treba da bude blam, ali jeste. Koliko puta mi se desilo u nekim formalnim situacijama da mi se čuje stomak, ono kao jaj, prekini. Evo recimo sada kada smo snimali podcast veoma često, ja sedim ovde i nisam gladna, samo prosto mi... Prosto radi stomak svoje. Prosto radi stomak i sedi tu Filip, on se smeje, meni stomak... Meni svaki put priču stomak kad snimam ovaj podcast. Isto. Svaki put. I Filip mi se svaki put smeje. I onda mi bude malo sramota, ako sad će to da se čuje. i onda nagađe koji tačno krči stomak. Ali čekajte, ja mislim da to treba da se deblamizuje. Krčenje stomaka, rad želuca, da to prosto ne treba više. Ja apelujem na vlasti koja se bave blamovima da to prestane da bude blam, jer prosto stomak radi svoje i ne možete vi da utičete na to. Ali to ljudi povezuju sa ispuštanjem gasova i onda je zbog toga, to su mnogo ljudi povezali i zbog toga je to, da kažem, blam. Iako je i to drugo sasvim normalno biološki i nekad prosto ne može čovjek da deluje na to, ali tako nam je društvo. Da. A nije sramota kad muškarac podrigne u društvu. To sam htjela da kažem, to sam htjela da kažem. Što se podrigivanja tiče, njih uopšte nije blam. Meni je to odvratno. Ili da hodaju bez majice, ili u gaćama, ili ne znam nije šta. Da, da. To opet nije blam. A nije i blam. Da. Ali je tebi neprijatno. Svima je neprijatno. Svim njemu. Dakle, ovim putem apelujemo i na ljude da se pristojno oblače bez obzira na to gde se nalaze, zato što uvek nekome može da bude neprijatno. Sad ovo baš uštorljeno zvuči. Jeste imale neki blam? Dobro, ti jesi, Kristina, a ti, Anđela, šta kažeš kad tako? Vi ste pali negde skoro, ja sam pala. Ja sam pala, sad na letovanju sam pala, zaplela sam se u neki betonski blok i to na sred restorana i odrala koleno. I toliko me je bilo sramota i blam me je bilo da uopšte nisam razmišljala ni o tome koliko sam se povredila, ni šta se desilo, samo sam htjela da se to završi i da ustanem i da mi niko ne vidi. Ali ne vredi, ne vredi, bio je restoran. Sad kad si baš pomenula da si zaboravila na bol, desilo mi se pre jedno 3 ili 4 godine, 2019. Ja sam bila u parku s drugaricama i mi smo se nešto ljuljale na ljuljašci. Ja sam slomila nogu. Ja sam se ljuljala i kako sam htjela da se zaustavim, meni se noga izvrnula i slomila sam je u tom trenutku. Meni je to jako bolelo. Zamisli. Ali su prolazili neki... Ljudi. Neki ljudi slični moji godina, malo stariji. Suprotnog pola. Suprotnog pola, da. I mene je bila strašna sramota da ja plačem, da budem uznemirena i kao... Bila je Nađa tu. Jel ti polomljena noga? Ne, mogu da hodam za malo. I mene Nađa htjela da podigne, pošto je bila tu, i da me odnese na klupu. I njoj padne suncokret. Ona hvata suncokret, ja joj padam. Mene još više boli, ja se udarim na tu nogu, ali ovi su i dalje tu, ja ne smem. Ja ne smem da plačem, suza ide iz oka. Znači, mene boli ono sveže slomljena noga, sva se ovako nadula. Ništa, ja nisam smela ništa da radim, zato što mi je bilo sramota. To je snaga, to je jačina, ej, bravo. I onda je Nađa 3 dana Bosne kukala kako je boli kuku. Da. Ona je mene nosila i onda je nju kukuvala. Da, to sa padovima je urnebesnost. Ti je pala skoro negdje, srušila se. Ti su moja drugarica, je sad ispred simpatije, pre 2 dana idemo mi do parka. Ima li gore kad padneš ispred nekoga ko ti se sviđa? To nema goreg blama, nema gore sramote. To poslije ne možeš ni da zaboraviš i to te proganja. Ima neka saksija sa cvećem u bašti, tu gdje smo imali slavu u Iboru. I sad mi idemo do parka i mi idemo odavde, idemo putem i ajde da pređemo preko te bašte. Javno se izvinjavaš drugarici što pričaš o tom događaju, jel' tako? Mi smo već ispričala. Vidjeli se svi i gotovo. I njena najbitnija osoba je vidjela što je najgore. I ona se zapletne. Ona nije ni vidjela što je srušila, onda je samo nastavila glavom bez obzira, ono sve se prosula na zemlja, pogodila neke ljute. Tako sam ja bacila njen upaljač. Nervira me pali upaljaču i vidi da ne radi. Palja kaže baci ga i neće. I bacim ga ovako, pogledam neku ženu u glavu. Sram te bilo. I što sam da joj se izvinim. Tako i treba. Kaže, ja sam mislila da su ovi mali klinci, već sam tela da poludim. Nisu ovo velika devojka. Tela sam da bacim. Nervira me, neće. I ova žena paša u tom trenutku sam okrenula. Moraš u kantu da bacaš. Pa bila je kanta, pored žene. Čekajte, hajde sad da promenimo perspektivu. Šta bi se desilo kad biste vi videle svoju simpatiju kako lomi nogu i kako ga drug vuče ili kako pada podiže zemlju za sobom i tako dalje. Kako biste vi gledale na to? Pa da ga vidim da polomim nogu, sigurno bi se uplašila i prišla bi mu. Ali da ga vidim da se zapletam, da bi mene bilo bolno zbog njega. Jahoj, dobro. Manje bi mi se sviđao već. E, vidiš, to je problematično, dobro. A tebi? Šta bi se desilo da si ti vidjela svoju simpatiju, kako ga drug vodi, dok drugu ispada suncokret i a on lomi nogu? Pa, mislim, ako smo bliski, onda bi prišla i uplašila bi se. Prvo, vjerovatno malo smijela, a ako nismo, onda bi se isto vjerovatno prvo malo smijela i poslije nešto samo bi bilo pozorno, jao, jadno što mi se desilo, kao... A jel bi ti se sviđao manje? Ne. Isto bi ti se sviđao. A vidiš, Kristini bi se sviđao manje, ako bi se izblamirao. Mislim da to... Ali onda se menja odnos snaga, znaš, kad se neko izblamira kome se ti sviđaš, on se tebi sviđa, kad se neko izblamira ispred tebe, onda njemu bude glupo i nekako ti si tu... onaj koji je dominantniji. Pa ja njemu sigurno ne bih rekao da me ne glupo, ali... Nema je, on možda se izblamira da ja to ne vidim, ali ja kad to vidim, znaš, i vidim da ljudi oko mene gledaju, ja znaju, naprimjer, da mi se sviđa, moja drugarica da ode i sa mnom kako se on blamira. Pa onda bi meni bilo glupo, jer kao ja treba njega da predstavim kao muškarca, kao nekog. Mislim, iako govore da su muškarci, ja se s tim ne slažem, ali uvek kao gledaš kao muškarac, ono čuva ženu i onda ja treba da čuvam njega. Mislim da si previše surova, da se svakom dešava, da se saplete, padne. Meni je okej da su po tom pitanju jednaki, jer mislim da treba i muško i žensko da se brinu jedan za drugog podjednako. Pa, ako je on meni samo simpatija i on ne zna da se on meni sviđa, on ne može da se brine o meni. Ili suprotno. A inače? Šta? A inače, da li misliš da je potrebno da je podjednako brinu ili je muškarac taj koji treba više da brine? Moja tetka smatra da muško treba više da voli, ali ja smatram da treba da budu podjednako. Dobro, a zašto tetka to smatra? Pa ne znam, ona je... Reci tetka sad. Ona je, mislim da je žena koja u mojoj okolini ima stvarno najbolji brak. Znači, stvarno žena koja je voljena svim srcem bukvalno. I ne znam zbog čega ona smatra da treba muškarac više da voli, ali možda ona to iz svog iskustva govori. Možda je tada više spremna da se žrtvuje za porodicu, za... Ili možda nije doživjela da je manje voljena, jer u fazonu sad kada bi, recimo, njen muž prestao nju da tretira kako je sad tretira, onda bi ona vjerovatno shvatila da je on znači više nego što je mislila, tada kada je shvatila da ga gubi. Moguće. Da, inače imaš i onu slobodnu tetku, šta ona smatra? To je rođena sestra bez naknade. Šta ona misli, na primjer? Ona sluša ovu zauzetu tetku, ali ja i govorim, ne možeš da slušaš ženu koja ima savršen brak. Jer je ta žena slučajno naišla na brak. Ali čekaj, koga bi trebalo da sluša, onu koja nema brak ili... Hajde, daj nam tu teoriju. Ti kad imaš nešto, na primjer, ti si sad, uzmem sad milijarder, i sad tebe neko pita za savjet za pare, ti ćeš njemu da pričaš, pa to je ovako, to je onako. Drugačije kad ti pitaš nekog ko se životom bori da stekne to nešto i da nađe tog nekog, nego kad, pazi, moja tetka je slučajno letala njega, nije ona imala njih 20-oro, pa da je 21. bio takav. To je bila ono što kaže Anđela sreća i to je tako. I ne može ona njoj da kaže kao to ovako, to onako i kao tako ćeš naći pravog. Jer takvih nema mnogo. Mislim, očigledno da nema mnogo takvih. I onda ja njoj kažem da ona ne treba nju da sluša, treba sebe da sluša. I ako napravi ona jednom napravila tu grešku, nema veze, ti učiš na svojim greškama. Nemoj da se kažeš zbog tuđih grešaka, kao da slušaš druge pa da se kažeš zbog toga što si slušao druge. Pokaj se što si slušao sebe i onda ćeš znati kako da sledeći put rodiš. I onda ona tako malo u konsultaciji sa mnom, iako sam ja dete i sve to stoji, ali nešto možda ja više znam, nešto možda ona više zna i onda mi to tako zajedno. Ili jednostavno daš drugačiju perspektivu. Pa pogotovo što ja sad vidim, ja iz mog ugla kao tinejdžera vidim kakvi su muškarci i stari i mlađi, zato što su neki stari muškarci više deca nego zreli muškarci. Misliš nezreli su, jel? Dobro, a kažite mi, da li postoji ona dimenzija blama kada kažete drugarici, ej, nemoj da se blamiraš, molim te, ajde sad, ili drugu, ili prijatelju, nebitno. Kad se to dešava? Pa... Uglavnom, kada taj neki drug ili drugarica preteruju u nečemu, krenu da rade nešto što nije normalno ili prosto dešavalo se u slučajima da žele da se pokažu ili da forsiraju nešto što nije potrebno da se forsira. I onda dođe do tog momenta i kao nemoj, kao nema potrebe za time, ne blamiraj se. Hoće da budu u centru pažnje. Previše akcenta stavljaju na sebe. Ili da privuku nečiju pažnju, da. Upravo to. Previše akcenta stavljaju na sebe i ne vide koliko se u stvari, mi to danas kažemo, gube, koliko nisu pri zdravi razum i šta sve rade i onda ti si primoran da njemu kaže da se on planira, ali on to neće svaki put da prihvati kako treba, neka će da bude, a ćuti, ti si ljubomoran za ovo, neka će da bude u fazonu kao, a je stvarno kao prate se. A u kojoj meri vaši prijatelji prihvataju savete kad im date savete, na primjer, ne znam, eto, neko se gubi, kao što ti kažeš, ili se blamira u društvu i ti mu kažeš, dobro, okej, ajde, prekini. Koliko često zapravo se to i desi, da se prekine? Pa kako kad? Ili to zavisi od onoga kome je upućen taj savet? Pa uglavnom da, mislim, zavisi od toga koliko je ta osoba zrela i koliko može da prihvati svoje greške i svoje mane, prosto kako on gleda na sve to. Ali evo, recimo, meni se dešavalo da, ne znam, neka osoba me povredi i ja im to kažem, kao, molim vas, nemojte, ono, kao, razumem, ali prosto nemojte to da radite. I onda se oni naljute u fazonu, pa mi smo najgori, mi smo ovo, mi smo ono, ti samo misliš da smo mi loši, ti nas mrziš, ti ne znam nija šta. A nisam prosto imala nameru niti da napadnem, niti da za nekog mislim da je loš, jer ja da smatram da je loš, ja bi odišla odavno i ne bi se družila s tim nekim ili imala kontakt s nekim, ali prosto ako mi znači, valjda ću prvo pokušati da mu objasnim da prestane to da radi, da ne bi ja imala potrebu da odem. A kad dajete savjeti za tvoje dobro, ono kad kažeš, da ti kažem nešto za tvoje dobro... Ja to prvo ne prihvata kad meni neko daje. Kako neko drugi može znaš šta je to dobro za mene? Pa možda on razmišlja hladne glave. Ja smatram da ti možeš samo da znaš šta je najbolje za tebe. Ja mislim da možda treba da prisvojiš savjet od tog nekog ko smatra da je to dobro za tebe i onda samo prosto pogledaš tu neku paralelu šta ti misliš, šta on misli i da nađeš neku sredinu šta je možda najpametnije. A zašto ti ne prihvataš savjete, Kristina? Ja sam u fazonu treba poslušati, ali ne saslušati. Zato što smatram da... Misliš obrnuto, treba saslušati, a ne poslušati. Zato što, to što kažem, ja smatram da ja znam najbolje šta je najbolje za mene. I isto što sam malo pre bila rekla, bolje mi je da učim na svojim greškama nego da mi drugi svoje mišljenje ubacuju u glavu i da ja zbog drugih grešim. Ali to je super što imaš tako odlično samopouzdanje, snažno samopouzdanje i veru u sebe. Ali to znači da ti nepogrešivo veruješ da ako napraviš grešku da ćeš iz nje izvući lekciju, a da ćeš preživeti to na najbolji mogući način. Jer bi mogla možda sebe da poštediš greške, a da naučiš? Pa, znaš kako? Ja smatram da ja racionalno razmišljam. I da sve... Nepokolebljiva je. Sve pre nego što uradim, razmislim 3 puta. Tako da su greške retko viđene kod mene. Stvarno? Pa svaka čast. Za jednu tinejdžerku mogu da kažem, ako si ti bez grešaka, onda stvarno. Nisam bez grešaka. Svi imamo svoje greške, ali mogu da kažem da vrlo malo grešaka imam, jer baš to što kažem. Ja 3 puta u glavi razmislim, ali bukvalno kad kažu ljudi 3 put, ono kao promisliš, ne, stvarno 3 puta u glavi razmišljam, je li to dobro, je li to dobro, je li to dobro, dobro. Ako sam smislila da je dobro, okej je tako. I nikad ništa ne radim u prekomjernom meri, znači sve ideš postepeno i ako vidiš da negde nešto ne ide ili ne ide kako treba, samo staneš. Staneš i prestaneš, ne pokušavaš da popravljaš. Ne popravljaš ništa. Zato što ti mi možda pogoršaš. Znači, onda isključuješ mogućnost da možeš da poboljšaš? Da, ali ja ne volim da idem u rizik. Dobro, dobro. Pa pošto ne rizikuješ, onda su šanse za grešku i smanjene. Da. Kad si rekla da razmišljaš, stalno razmišljaš o tome, tako dalje, overtinkovanje ili previše razmišljanja, da li može da donese dobra ili lošeg? Pa lošeg. Uvijek lošeg. Dešavalo se mnogo puta da prosto čak i o nekoj dobroj stvari koja misliš, neka lepa stvar ili srećna, toliko misliš o njoj da ti se prosto zgadi ili prosto milion drugih misli ti uđe u glavu da prosto više ne znaš o čemu da misliš i šta je zapravo istina. To mogu tačno da uporedim, evo recimo, lupam, umetnici. Svidi im se rad i kako nastave da ga gledaju i što duže ga gledaju i dublje u njega, sve manje im se ne sviđa. Manje im se sviđa kao... Tako da mislim da što manje mislite i što manje gledate u nešto preduboko, bit će bolje. Kristina? Slažem se. Ne bih da dodavišem. A kako da znamo da li smo dovoljno razmislili o nečemu, odnosno da li smo dovoljno dobro sagledali čitavu situaciju? Gde je ta granica između previše razmišljanja i optimalnog razmišljanja? Pa ne treba samo razmišljati, samo ti ako nešto nije kako treba, a ti ako nešto nije kako treba, ti ćeš sigurno onda da pomisliš na to ili će nešto se desi. Ali i ono, ako uradim, na primjer, koji ono, onda sigurno da se isključuje pegla u kući, a otišao si na put. I sve vreme razmišljaš o tome da se ti isključuje pegla. I kako ćeš se vidjeti što je izgledalo? Pa nikako. Uzećeš i vratit ćeš se kući i bogatit ćeš. Tako da treba raditi stvari promišljeno, ne treba tako brzo. Znaš, ono, ajde, idi brzo, samo isključuje to i vrati se. Pa ti sad pomisliš, 3 stvari sam brzo odradila, da sam ja radila sve 3 stvari. Tako da smatram da samo treba malo usporiti. Ja kada tako overtinkujem ili mislim previše, uglavnom se služim time da proverim to o čemu razmišljam. Tipa, ako me nešto muči, recimo oko neke osobe, ja ću tu osobu da pitam. Ali ne sad ako je neka glupost, jer se dešavalo da preteram što se toga tiče, jer baš da bude neka glupost, pa sad šta me to pitaš kao. Ali ako nečemu baš duže razmišljam i ako me nešto baš muči, radije ću da pitam i budem sigurna u to, prosto da meni bude lakše da sam pitala, isto to što je Kristina rekla, da mi bude lakše da se vratim kući i vidim da li je isključena, nego da mislim o tome. Znači, radije bi proverila. Videla sam jednu strašno istinitu stvar na Instagramu, neki citat, a to je: ako niste rekli onome kome je to namenjeno, vi ste, ako ste u stvari zadržali to za sebe, a niste preneli tu emociju na tog drugog kog se tiče, da ste vi zapravo sami sebe opteretili time. U kojim momentima se ljudi plaše da izgovore ono što im je važno i povlače se i ćute? Kad se to dešava? Kad se boja reakcija drugih ljudi. A zašto se boja reakcija drugih ljudi, ako je to njima na srcu? Možda zato što su navikli da budu povređeni ili da imaju loše reakcije. Pa upravo to, jer su već doživjeli tako nešto i ne bi da im se ponovi, jer znaju kako su teško prešli preko toga. A ima i ono da su vidjeli kako su drugi ljudi bili, na primjer, ismevani, i onda ne bi da se njima to desi. Ili se možda plaše da izgube nešto što možda čak i nemaju. Da, dobro, malo smo odmakli od blamova, ali smo svakako rekli da ćemo se dotaći i previše razmišljanja. Da li ste razmišljale o tome kad se desi neki blam, kako to da preživiš, jer ti to ne možeš da popraviš, ne možeš da se vratiš unazad, nego kako to da staviš negde u svoje... Čega si se setila, ajde kaži. Blama. Baš o tome kako preživjeti, to mislim da nema načina sem da pustiš vreme i ljude da zaborave na to. To je najgore. Pa to je najgore, ali... Kad ne zavisi od tebe, kad zavisi od tebe ti možeš da ga popraviš, a kad zavisi od drugih, to je najgore, dobro? Desilo mi se da sam bila u školi... u učionici na času i bio je učenik neki i meni je nešto rekao i ja se vratim tu nazad u moje društvo i ja njima krenem da pričam, znate šta mi je rekao, i to na glas, zato što sam mislila da on nije tu i mislila sam da je on izašao iz učionice i bila sam ubeđena da je on izašao i ja krenula glasno da pričam o tome, možda nešto što stvarno ne bi volila da on zna. I onda sam skontala da je on u učionici, onda mi je bilo jako sramota i onda kad je prošao pored, ja sam se ovako uhvatila za glavu, tako šta mi je sad ovo trebalo, baš mi je bilo sramota. I o tome sad razmišljam svaki put kad ga vidim, kao da li se seća toga. Misliš da se ne seća? Možda se probudi u 3 ujutru i onda bude u fazonu kao jao, da, kao što se ja budim. Jel ti se on sviđao? Ne. Dobro, onda to ne ide u tako veliku dimenziju. Ne, ali i dalje me sramota. Mene je i dan danas sramota jednog događaja koji se desio na jezeru u Crepaji I sad iz nekog razloga sam ja u rukama imala štap za pecanje, koji je bio, kako se zove, rasklopljen, dugačak prilično, i pametna devojka hoće da se javi poznaniku pomoću štapa. Iz nekog razloga, da. Ja sam čoveka povredila. Mene je bilo toliko sramota. To je samo trebalo da bude kao, hej, desi, ćao, šta radiš, vidi, idem da pecam i to je to. Mislim, to je ispalo, jao, ubola si me, jao, povredila si me, jao. Mene je i dan danas sramota događaja sa štapom za pecanje. I dan danas mi je, da, više ništa, ne pecam, ništa, ne. Više se ne javljam ljudima. Da, pogotovo ne sa ribolovačkom opremom u rukama. Uglavnom, i dan danas me je sramota kad prođem pored tog poznanika i setim se tog momenta ubadanja štapa u leđa sa namerom da samo da se javim. Jel dobro čo? Dobro je, preživeo je, da. Veliki pozdrav za njega, možda ne sluša. Nadam se da su mu leđa dobro. Ali da, to nekako ostaje trajno. I još jedan blam mi se desio kada sam se vraćala iz škole. Još sam živjela u Paraćinu i radnici su asfaltirali ulicu. Iz nekog razloga, to nikad ne znaš zbog čega, ali iz nekog razloga sam ja procenila da je taj asfalt dovoljno čvrst i da ja mogu da prođem putem tek asfaltirane ulice, jel? I krenem ja da idem sva brza i ponosna iz škole do kuće, da bi oni svi krenuli da viču, ne, on njih 15-ak radnika, ne, kroz asfalt i stopit će ti se cipele. Ja ne znam, ja se i dan danas ne sjećam kako sam se izvukla iz toga i gde sam ja skrenula i kako, ali se sjećam tog smrada asfalta na džonovima i zauvek upropašćenih cipela. To sam baš htjela da te pitam, šta je cipela? Da, bile su potpuno upropašćene i trauma je ostala od tog mirisa, kad god ga odsjetim i dan danas sjetim se toga. I šta kažeš, kako preživeti blamove? Daj neki savjet, ajde, pošto si ti oslobođena svih kompleksa. Jel imaš neke komplekse? Ne. Kako je to moguće? Nekad se desi možda neki kompleks niže vrednosti, nikad nije kompleks više vrednosti, zato što nemam šta da mi bude više vrednosti, ali nekad možda imam kompleks možda izgleda, međutim, jedan dan budem u fazonu, ja jako mnogo volim svoje telo i volim što ima malo i sala i ja kažem bolje da ljulja nego da žulja. A onda sutradan, kad se pogledam, onda svi one sve neke utegnute mršave, a ja, kod mene ima slaninu da pravim. I onda se nekad dešava, ali ne često. Kako preživjeti blamove? Kako ja preživljavam blamove? Pa ne znam, ja brzo zaboravim na to. Kao, bude da 2 dana možda razmišljam o tome sve vreme i kad pomislim na što oni leptirići u stomaku, nije ti dobro, kao, jo bože šta sam radila, ali kao, natiraš sebe da prestanu da razmišljaš o tome, samo prebaciš se na drugu temu. Ja mogu tako, ja mogu bukvalno kao film da prebacim svoje razmišljanje, sad ne znam kako drugi ljudi. Pa verovatno ne baš tako lako kao i ti. Anđela? Pa ja se isto trudim da zaobiđem temu, tipa kad se desi nešto blamantno ili sramotno, krenem brzo da pričam o nečemu drugom, kao, znaš što, kao, znaš, ono, samo pređi na nešto drugo, da se zaboravi. I to baš vidno radim i mislim da balo ne uspeva, moram da poradim na tome. Ali eto, to je to. A jel vam se desilo nekad nešto da uradite i da samo vi znate da ste se izblamirali, u smislu da ste, ne znam, možda poslali nekom poruku pa bili, se kaže, ghostovani? Da vam nije odgovorio pa kao, joj, sad sam se izblamirala, ili da ste, mislim da su takve uglavnom situacije kad se kao izblamiraš i bude ti glupo sam pred sobom. Pa meni to nije blam u fazonu, to kao kad me sine, više mi je blam kad gledam nekog oče i kažem ćao i ima samo pogleda. Više mi je uživo to blam nego... To je baš bez veze, da, ali dobro, to je nekultura. To nije tvoje samo. Ja kao pomislim, a možda nije čuo. Da, 100% je to. Možda me nije vidio, možda me nije čuo, možda me nije vidio. Nije me prepoznao. Da. Meni se dešava rodbina da me ne prepozna. Stvarno? Pa dešava se, pošto ja i moj brat često idemo nešto do centra da pokupimo ili prosto da se prošetamo i sretnemo nekog, dešava se mnogo puta, nekog člana porodice, rodbine, aj sad malo dalje. Mislim, oni svi znaju za nas, bili smo i kod njih, ono, sve normalno. Ali ja mnogo često menjam boju kosa. I to na mnogo kratak period. Tipa, u januaru sam crna, u februaru sam crvena, a u martu sam plava. I ništa, onaj, dođe taj neki rođak do nas i on krene da priča s mojim bratom. I ja se ubacujem kao, da. I ja želim da budem deo razgovora. Ja se ubacujem, a on mene totalno ignoriše. On nastavlja da priča s njima kao, da, jesi, kao, a on mi i dalje ignoriše. Onda sam ja bila u fazonu, čekaj malo, kao, ako me ona prepoznaje, šta on misli, kao, šta je ova neka random devojka došla i kao kreće da priča sa mnom, zašto ona priča sa mnom, ko je ovo i zašto priča sa mnom. Ja sam ja bila u fazonu kao, možda me stvarno nije prepoznao i sad me baš sramota. Pa dobro, fino. Eto, ispričali smo se malo o blamovima, o načinima da nasmejete i sebe i druge. A ako vam se desi nešto usput danas, neki pad, neko saplitanje, neki lom, samo bacite to iza leđa, kao ono malo soli kad baciš iza leđa za sreću. Bacite i to iza leđa i samo nastavite put, jer život je kratak, a blamova će tek biti, tako da ne možete to da predvidite. Hvala vam što ste bili danas uz nas. Možete da nas slušate na odloženo slušanje putem našeg sajta i putem YouTube kanala na radioteleviziji opštine Kovačica. Pišite nam, komentarišite, tu smo za sve vaše predloge, sugestije, žalbe i naravno pohvale. Veliki pozdrav od nas tri i slušamo se sutra od 1 do 2 na talasima radija opštine Kovačica, 93,2 MHz. Srdačan pozdrav. 95,2 MHz FM. Kako to dobro zvuči.